Lo que no sé es si debería meterme ahora por ahí o... Esto es lo que nunca, jamás quieres que te pase estando solo en un bosque por la noche. Pero al revisar el vídeo, algo estaba ahí, detrás del árbol. Fíjate bien, obsérvalo. Lo más aterrador de todo esto es que yo nunca sabré cuáles eran sus intenciones.